Nummer 33, Sektor Orgeson. Nummer 40, Bjarki Björnsson. Nummer 89, Valgeir Snær Ísleifsson. Og nummer 99, Kristján Logi Einarsson. Þetta áhæri stjörnunar er Halldór Kristmarsson. Kemur hér, skoðar völlinn. Tekur þá ákvörðum bara að sækja körfinn og skora. Það við stýtti að segja við því. Ákvöða prófið hvernig að myndi gera aftur. Hann tóknaði þeim bara ágætlega. Komum við 14 stig, staðan 18-7. Skemmt að þérna á stjörnunni. Gegar alveg. Og stjarnan komum boltan aftur. Dúið sækir hér fram. Dúið sækir að körfinu og kemur stjörnunni inn. Frábær vörn hjá Gunnari. Hreint út sagt. Dúið vinnur boltan. Og setur þristinn. 30-25. Slagnus með frákastið. Búin að koma sterkt inn hér. Til stjörnunni að gera góða hluti. Dúið sækir, skýtur, skorar. Og Dúið sækir. Skotur á vítalínni. Hann bara sjóðandi strákur. 34-25. Ingimundur leifur í gegn. Hreinsa kantinn fyrir Dúa sem fer upp í skoti. Bara man ekki hvernig þessi strákur geigaði síðasta leik. Eftir að setja lengi fyrir áleik. Að gera marga litla góða hluti. Dúi upp í snöggt skot. Og eins og ég segi, ég held bara að klikka ekkert meira. Falleg sending. Voru að halda Dúa vel fyrir framan sig hér í byrjun leiks. Hann verðist ekki verið búið að gera sig. Hann bara, þetta bara hans sýning. Hér langar að vera með þeim í liði. Veit hvernig gengur núna. Og Dúi skorar einu snenn. 21 stig komin hjá honum. Staðan hér 50-39. Stjörnin í vinn. Stjarnan fær boltan og Dúi valhopar hér upp öllin. Það gaman hjá honum í dag. Hann fær sér auðvitað kókapössi morgun mat á morgun. Skorar hér, eina körfi viðbót. Starraða dans. Ingimundur finnur Dúa sem hann skýtur. Jújú. Og að sjálfsögðu. Erum við að búast? 26, 55, 41. Og eru góð ráð að vera ansi dýr. Ingimundur. Við erum að opna nýtt Twitter fyrir hann. Dúi. Við hættum nú alveg. Ha! Þau sem ekki nenni að regna. Dúi. Sending á Magnús. 62-41. Þessi leikluti 82 fyrir stjörnuna. 15 stöðum yfir. 64-49. Dúi með gaphreyfingu. Já, Gjór. Afskaplega. Dúi reynir hér að trippla út leikinn. Og þarf að renda sér neitt meira. Um að gera samt að tripla aðeins. Það var að koma með stjarnan er markbikarmeistari 2017 í tíunda flokki drengja. Þórsarar frá Akureyri byrjuðu leikinn fanta vel en náðu bara hreinlega ekki að halda út. Klókur og útsjónarsamur sniður varnar. Nú er að tilkynna mannleiksins. 8 stóðsendingar og skoraði. Já, 31 stig, Dúi Þór Jónsson. Það engin annar en Dúi Þór Jónsson sem átti hér frábæran leik. Sjálfnarlega vel að þessu komi tilturinn. Og þá mun Guðbjörn Norðfjörð að þetta bikarinn til fyrirliða stjörnuna. Komið tíma á smá myndatöku, svo gefum við boltan niður á gólf. Áður við gefum boltan niður á gólf.